Jasemet pen neli ahin pen kamatha ateng ke, ilitum kamatha goal abang si ardi pini. Non pini ta ilitum aphan hang nangthu-aklo, la komatsi nangthu laphan ne check ma laphan abang ke bengchok la-an vet ke dordelo. Ilitum kachini nangji abang ke ladak Diphu ahithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng kesonang pulotangte along kaprek adim ke kachethan thai lo. Si aphrang ta komatne akhalek dolo hala ta kurput si ilitum aphansi nangthu-ak arang chorlu kan. Lasi alamthe abang ke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi chadu nangji abang ke kosonsi ebang nangkapaphohai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpaphohai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpephohai ta nangji pulo, aron aphan si chipi nangji pulo. Seta nangpephohaidet pulotangte matha melo, ilitum aphan lake dak nangkelang plot dolo lake. Pulotangte nangkelang plot komantusi dolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mata puelo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta, Chinthong along ta hithi angbongsi komatne Karbi hor araki ahut pu dak ta Nepali atum kechok ketheng ta itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isi kan neli pudam abang la. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar ha dak abang ke itum ereng solo. Bokajan along areng so abang ke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak. Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjabam dun ta itum pu arpingsir, arvi ar-e, ivi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheklongle. Komatne inut pini bikok chingthang lok abang dui, inut banghini dui, lan le. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abang ke non dak pini chehang jojo lo, penap dap the-ang lo, ingsamri labang kalidet ni. Neli pu abang ke lason kepho jokplotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali, ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abang ke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abang ke council pangthek non. Komat mar atum si business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pi non pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chipi duni pulotangte la-an atangka pi nangji, la-an anam pi nangji, laso abang siksak dak ti mati. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh pho throk pi nangji pute un-e ilitum monit ke. Lasi nangli installment pi non. Bisar lam dak pi nangji ke nangli lakh thom putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pi apot pi putangte mantulo klem unpo ke ante. Avarsai pi pon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akul, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business, business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang nam si phuram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 kra ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu ahithi punon, Dongmukak ahithi punon, Volongkom ahithi punon, Vothatlangso ahithi punon, Bokajan ahithi punon, Jengkha ahithi punon, Phelangpi ahithi punon, hithi pu adim an abang ke ilitum amonit akai ta kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon anta dak arjungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphansi jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpur ingtung, 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli le pu alam kali, aron si pu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pi do non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke. Dak laso Vitum ha aphan malo pi ke. Dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke. Isi alam chadu sina. Chelang thai sina. 1953 aphrang vang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi vang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphan si itum ke chu-uprong nang. Ha? Itum ani marli atum abang ke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum, Hanuman Bhandar atum abang, atum abang dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mate chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak dunpo pu tong mathai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February chiklo. Areng keso KSA klem abangphu atum, song klem abangphu atum. Pini nanglitum aso kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke dei, prathailo ke dei. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e itum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke dei. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli laso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dun-elo. Penap meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu-ak lo. Neli abang ke case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery non ta chingpu-ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir un-e ke laso Roy Bakery ke. Methang mane si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non sola alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amonit atum sitame piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkirlo pen ke pini arni lang-et jojo namdelang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni ta dak lang-et jojo namdelang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alomso ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir neng pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Daksi itum ke piri to namdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu-ak amonit aphan nepchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an, Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nang pu matha thip nang. Ilitum paplangdetlo, pulotangte kaphere thai sedetlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han an ta lo, an an ta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nang pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.